Hola, ¿ahí estás? Hey, ¿a comer? Disculpa. ¿Esos qué son? Son hotcakes de la tierra. Creo que no me gustan estos hotcakes. Obvio los amas. Claro que no. Sí que sí. Nunca los he probado. Cómetelos, ya es tarde, debemos irnos. ¿Y tus botas? Las estoy usando. Con eso no puedes salir. Claro que sí. Claro que no. Sí, sí, sí. No es no. Lárgate de aquí, demonio. Nuevecita y la destruiste. Gracias, eres muy amable. ¿Te digo algo? Ponte lo que quieras. Solo no te quejes cuando tengas pie de tamalito, porque no te voy a apapachar. Ok, usaré las botas. Gracias. ¿Recuerdas la frase que mi madre me decía? Obedece a tus mayores. Y si hay alguien asustado o lo están molestando, cuídalo, ¿ok? Sipi. Y lo más importante, diviértete. Va. Eso que dijiste. ¿Y dónde está Mjolnir? ¿Dónde lo puse? Está por allá bien dormido. ¿Con qué? ¿Bien dormido? Uy. ¿Esto con qué se lo voy a quitar? ¿Pero qué le hiciste? Le hacía falta una sonrisita. Tienes mucha razón. ¿Así está mejor? Eres muy creativa. ¿Sí distingues a los alienígenas de allá, los que tienen rayas? Se ven lindos. Sí, son lindos y por eso hay que protegerlos. Ya está. Proteger a los lindos. Te amo mucho, Cachis. Y yo a ti, tío Thor. Siempre estarán ahí para nosotros, el vikingo espacial y su niña que nació de eternidad, con los poderes de un dios. Dos guerreros que pelean con todas sus ganas por aquellos que no pueden pelear. Han viajado lejos y les han dado muchos nombres. Pero aquellos que los conocen mejor simplemente los llaman Amor y Trueno.